Inportanti tanbe nu pensa na detox sosial, xa-m txoma-l si, di bu tra kuzas di bu vida, di bu linpa kuzas di bu vida ki ka ta faze-u dretu pa bu dia-a-dia. Ami é a favor di pensa nun detox jeral di tudu kuza ki pode sa ta prejudika-u, di tudu kuza ki pode ser tóksiku pa bo. Nton, sin, kumida, kuzas ki bu ta konsumi, kuzas ki bu ta pui dentu di bu korpu i tal, i kel-la é super inportanti. Má tanbê é inportanti bu spia kuzê ki bu ta konsumi na redi sosial, anbientis ki bu ta frikuenta, amigus ki sta na bu volta, amigus ô nau amigus, anbienti familiar, si kel-la ta faze-u dretu ô nau. Mi N ta atxa ma tudu kel-la algen ten ki ta pensa, pamodi sinau ka ta adianta di txeu kuza. Bu ta faze kel detox más superfisial i kel más profundu mésmu.